hoe alokanao andeha ahazo raha tianao azo zegny mba tsara koa zegny anao magnano investissement zegny. Magnano investissement. Fagnontaniana tiako apetraka aminao zao ty zegny dia aiza zegny anao zao ty magnano investissement amin'ny fiaignanao. Zay zegny fagnontaniana tiako ambela aminao mizaha zao ty hoe aiza zegny tany agnanaovanao investissement amin'ny fiaignanao. Ino ma ny antony zegny tokony agnanaovanao investissement zegny? Ny antony tokony agnanaovanao investissement zegny araka ny nambarany i Oprah Winfrey zegny atsika jiaby zao ty zegny mila fiaignana tsara zegny. Tiagny fiaignana tsara zegny atsika jiaby zao ty. Zay zegny ny antony tokony agnanaovanao investissement zegny. Donc zegny aiza anao zao ty magnano investissement zegny. Faharoe zegny antony tokony agnanaovanao investissement koa anao zegny tagnano business amin'ny vatategnanao zegny. Tagnano business ninao fa tsy amin'olo araiky fa ninao zegny. Efa tia hiasa amin'olo eky zegny anao. Satria matetiky fitantsika zegny mila mandeha miasa amin'olo mafy avy eo mahazo vola satry mitady vola. Lasa mandeha miasa amin'olo fô zegny anao nefa tsy mety miasa aminao zegny anao. Ke noho ny antony zay zegny tokony agnano investissement. Marigny raha sa tsy marigny aloha mika? Marigny zegny. Hoe mba fitia liasa amin'olo eky zegny zay? Ia. Dia zay zegny antony agnanaovana investissement ha? Ok. Avy eo zegny ny raha hitako fozaveko aminareo zao ty za tsy avandy fa ny raha hitako zegny. Ny investissement malakilaky kokoa zegny misy lay zegny ambelako miaraka amin'ny vidéo ty ato toeragna manjary agnanaovanao investissement. Na tsy mahay raha mahakasiky téléphone, ordinateur anao, tsy problème. Na mbala vous départ anao amin'ny développement personnel, za zegny mbala eto fo za. Karaha ataoko nampianatra mika koa zegny, ato misy namako nampianatra za anglais izy zoto ndraiky zegny za mampianatra izy resaka business culture entrepreneurial ndraiky ny fivoaragna zegny développement personnel. Karaha ataoko mampianatra anao zao ty zegny za koa zegny mampianatra izy ato koa zegny. Fa izy zegny misy raha hely fa tsy mampitovy izy. 5% zegny ary 5% zay zegny ny tokony agnamezantsika Wesley Bill de Virgin le black américain avy Texas zegny tokony amezantsika izy zegny no anazy fa tegna efa magnamia le raha fa tsy haiko feky za aloha mbola tsy nahita olo karaha izy. Donc zegny 95% zegny ataonao bôjo atsika nefa atsika koa zegny tokony mba magnamia izy zegny ke no ny antony zay zegny anao zegny tokony agnano investissement alokanao ahazo zegny. Izy ka mila résultat zegny anao zao ty ato misy mpianatra fa nianatra volaniko mila résultat fa izy koa anao zegny ty jompo malakilaky zegny na tsy magnatony za aby anao vitanao manokany ny raha ty misy lien zegny ambelako ambany ato djnscript.com djnscript zegny amin'ny lien miaraka amin'ny vidéo ty. Donc zegny ho an'izay olo mila proof zegny karaha koa afaka boakanao proofinao malakilaky mika aboaly dijinao igny zegny. Yeah. Ty zao misy proof azovagna ranao amin'ny raha ty ato mika? Million Mike 30. Million Mike 30? Yeah. Yeah. Izy io firy semaine mika nagnano investissement zao? 1 week. 1 week? Yeah. Zegny regninao zegny. Une semaine izy fa nahazo io ohatrino vidiananao i raha io mika? Ele aby zao $37. $37 anao nividy? Okay, just 1 week I got this. Only 1 week you got this? Could imagine if this can multiply over 2 or 3 weeks, then I will get more. You'll get more. That's for sure. And what you think about to make money? It is hard or It's very easy to make money online. It's very easy. And that's why you are here to make money. Izy igny ataoko fa hitanao zegny résultat igny mbala une semaine zegny izy niinvesty tamin'ny programme ambany ato zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny Facebook plus d'information zegny misy lien zegny JNScript tandrignesy jusqu'à farany vidéo io de izy ka jump zegny anao
dia areva le torolalagna jiaby ampianarinao izy alefa ohatra ataoko maloha za mbola tsy nahita olo karaha igny eky karaha ataoko mampianatra izy ato koa zegny ataoko mampianatra antsika jiaby tiantsika zao résultat anazy igny ino zao raha mba azo koragninao farampariny amin'olo magnaraka ato. If you want to move, you have to. Sorry. Izy ka anao zegny vao magnano. Anao izy koa mbola mandigna marigny afaka mare fô, io tsy tapitra e. Anao mare vola ambadika mare, ambadika mare. Io tsy lany mare fô. Anao ka vao miôva, anao koa mba te hanjary. Ambany eo. Afaka mianatra anao dia magnaraka moramora. Yeah, for those guys who wanna to understand about what you're saying in English, can you translate it in English? Alright, so there is a three questions which very important. Do you want to live what life you want? You want to change from where you are now? You want to be rich, I see. So this is a very easy step to follow. Yeah. There is a link down there, you can learn how to do it. Yeah. And you can jump where you got to go. And then you can be rich just in a few weeks. Few weeks. Yep. Just depend on you. If you are ready to be, you will are. But if you are not, you are not. So the choice is yours. You are ready? Go! Okay, I think you listen exactly what's Michael saying. I think that you get ready to jump on business, and now we are make this world in the better place together. I teach you, I help you about everything I know. Here we go. Let's go!